Naibanan na ito ng waiting time para pagbiyahehan mga perishable nga sugad man non-perishable goods hamagkaluyo nga parte iton sa JUANICO Bridge. Sumalakan na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dati daw naguhulat iton mga tawo hinduha nga dahaupat ka oras para makakarawat or makarawat ang mga produkto nga tikang haroro trip. Pero YANA mas magin na madagmit na ito nira pagkarawat tungod nga paspas na daw iton pagbiyahe. Manunumduman na naging dumarang inspeksyon ng tulay. Ginsiguro ni Marcos sa publiko nga igahatag daw ang kadugangan nga bulig ang mga naapektaran naton rehabilitasyon itong tulay kundiin kaupo na dinhi ang pagtugot night navigation para tugutan iton round-the-clock crossings ngan magin pagde-deploy roll-on roll-off vessels nga may kapasidad nga magdarahin 30 to 50 trucks. Agud masiguro ang napapanahon nga transportasyon hiton mga produkto. Mga kabrigada IGINPAGAWAS itong Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang MAABOT 12.92 million pesos para itong college students nga na-assister reading tutorial program highlighting ang sugadman Samar provinces. Sumalakan DSWD Eastern Visayas Regional Information Officer Jonaline D. Chua. Maabot daw 1,512 ng mga college students tika nga 5 campuses. Rehiyon ang nakakarawatan ira cash for work pay para itong 20-day nga tara basa o kon let's read sessions tikang iniha May 19 to June 13. Kada college student kumarawat naman in 8,550 pesos. Gindumara itong payouts tikang June 20 nga the first week ng July ha syudad itong Tacloban, Katbalogan, ngan Sugadman or Moc City. Makakakarawat naman in patient transport vehicles o kod PTVs tikang nga national government ang magkadilain nga mga probinsya nasod YANA nga SEMANA. Magkasugbong han gobyerno ang Philippine Charity Sweepstakes Office o kon PCSO hapanuyo nga matagan reliable nga sugad man fully equipped nga medical transport ang kada LGU. Samtang nakatalaan naman nga umatinder ki President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ha distribution han patient transport vehicles para Eastern Visayas YANA nga maabot nga July 11 RTR Plaza Tacloban City. Kung manunumduman, una lang nga nakapaghatag hin 567 nga mga PTVs tikang didahan January 2025. Pagtitikangan yan nga SEMANA ang pag-release han mga senior citizen di Tacloban City para ito nila social pension. Iniin amo ang ginpatapod ni John Bahin head hiton CSWD. Hausa nga paya ginsaring ni Bahin nga may dadaw nira schedule ngan uunahon ang mga naokoy norte nga dapit itong Tacloban tungod nga amo daw ang process ang City Accounting Office. Dugong panibahin makakarawat gahapon ang maabot 6,780 nga mga senior hintag 6,000 pesos para yan ang tuig samtang klaro gahapon hini nga waray kamatuuran ang alegasyon nga waray daw pondo para ha mga senior na dilaylaan pag-release tungod nga katuman daw nga 2025 midterm elections. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.